misin anneciğim? Ahsenduru. Bu ne? Sen kedi kız mı oldun? Evet. Bakayım. Benim kızım kedi. Anne bak. Sen balonada mı kedi yapıyorsun? Evet. Çok güzel. Çiz bakalım. Göster. Çok tatlı. Bakın arkadaşlar. Bu arkadaşlar için, değil mi? Evet. Arkadaşlar için mi çizdin? Evet. Evet arkadaşlar. Aslı. Arkadaşlar için. Bir tane de kalp çiz. Çok iyi. Kalp çizemiyor musun? Hı hı. Tamam. Ne? Aslı yapayım. Ağzını da yapacağım. Çok tatlı olmuşsun.